ikkagi jah , siis on niimoodi noh , igale poole võrdselt . aga sama hästi siis on 21 kui nii võtta ja on , aga see ei mängi rolli , kas 19. peal või 23. peal , tead , kui antenn on jonksus selle , nende vahe sees , siis ta võtab ülevalt poolt ja altpoolt , aga noh , oma asi . nojah , aga noh , 20 sellepärast ka , et 21. peal ei räägita , võib ju kanal allapoole minna siis juba . ei no selge see , minul on selge , aga ju ta sai ka aru , nii et , aga kui ta tahab , et kuidas tal aparaat vastu võtab , eks sa kuule , aga ja või küsid , et kuidas me kuuleme , aga vastuvõtu reguleerimine ei , no hea küll . see on selles , me ei tahtnud antenni timmida , vaid lihtsalt selle ühte vastuvõttu , et meil on väga raske timmida 21. kanali peale panna . siis , mis tal siis nii raske timmida on ? tal on hästi väikene skaala ja meil on mingi 10-20 vahedega need numbrid ja skaala on nii pisikene , et seda on jõle raske timmida . aga see ei olegi Siibi jaam , see on siis mõni , mis jaam see on , mis marki ? mingi multibänd , see on kõik , ma kuulen sealt vahel kiirabisid ja taksosid ka , siis saab sellel tavalist raadiot kuulata ja Siibit saab kah kuulata kuni 80. kanalini . aga rääkida ei saa , see on ju vastuvõtja ainult . ongi nii , noh , vastuvõtja , tavaline vastuvõtja , mida me tahtsime 21. kanali peal Siibil timmida . aga kuidas sa tahtsid timmida ja ise räägid , tähendab , sa räägid teise saatjaga , on ju ? see on ainult vastuvõtja , see jaam , seal me sõlesi , et täpselt 21. peal seda vastuvõtjat saada . teine jaam ka , millega sa siis teed häält ja siis sellega hakkad kuulama , kas see tuleb 21. on nii ? ütleme , mul on ka siuke asi kodus olemas jah , no mis see , jah , aga ta selleks ei pea ise häält tegema , et nagu reguleerida seda . lihtsalt sellest , kui näiteks mina või Ilmar siin räägime ja saab seda reguleerida . no täpselt ma seda ütlen , aga et siis ta kuuleb selle , kui otsib selle koha üles , kus kohal kõige paremini kuuleb , aga no ei no talle , ta on noor poiss , talle mahu pääse veel , ei nokki veel . ta solvab või ? mida sa ütlesid ? ta solvab teda . ei taha solvata , sellepärast et igaüks teab oma võimeid ja tuleb välja , et sa ei taipa seni ajani ära , et me ei keela sul , aga ja ei takista seda , aga kui sa tahad timmida , vaata , kui sa saatjad tahad timmida ja antenni , see on teine asi , aga nii sa võid endal märkida ära , no märgi sinna , tee kriipsud , rääkige , kui sul saatja ka seal on , pane 20. peale , pane 22. peale ja tähendab 21 kanal on seal nende vahel vastuvõtu jaoks , aga no nämmime sulle ette , ega sa ikka , sul jääb kurku kinni , kui sa neelama hakkad , on nii ? aga ma pean timmima sellisel skaalal , kus on ainult paar sentimeetrit vahet 10. ja 30. numbri vahel . no ja siis me sul selgitame , et sa siis kuuled , me räägime 21. peal , märgi siis endal sinna pliiatsiga see kriips peale , kuskohalt sa meid kõige paremini kuuled . ega see Taavet teid ei kuulegi , ta kuuleb no iseennast ainult . no see on tema asi . seda kadakat kuulab ka . kui politsei just akna taga teeb häält , siis kuuleb selle ka ära . no jah . ega mingit jaama ei taha keegi müüa , sa ei tea . kuule , Mastis on neid jaamu Lademes .
ma tahan mingit odavat jaama saada. Inglise vana sõna tead? Tean. Kuidas see käib, et ma pole nii rikas, et odavat asja osta või nii vaene? Ei, nii rikas, et osta odavat või asja. Täpselt, muidu pead jälle üle ostma ja näed, sentimeetri peal on sul kõik 50 jaama koos ja... Ja ka see halb asi ei ole, mitte üks tal ei ole halb, aga ja kuulamine, no mis sest kuulamisest on? Vahest on huvitav, alguses on huvitav, pärast tüdined ära. Tegelikult ma tahaks mingit S-minit saada. Või mis sa arvad? No S-mini on täitsa viisakas aparaat. Algus olid nad targemad ei olnudki. S-mini oligi alguses ju esimesi. No jah, mulle päris meeldib. Ma tahan seda kusagilt välja nõiduda. Oota, kumb nüüd sina oled Rene või? Nojah. No aga kes see oli, kes seal talt poest selle kuue sotiga selle jaama osti? Mina ostsin. No ja kus see jaam nüüd on? Selle pole midagi teha, see lagunes laiale enam. Ma ei tea, tegin üldse paar korda, aga pärast enam lihtsalt ei töödanud. Ja August oli seal juures ja kõik asjad ja ei saanud nõu anda, et ostad niukest jama. Mis mark see oli üldse? Alfa Beta 21. Ja mis kanalid tal olid? Tähendab, seal siis oli nagu mingi kolm kanalit, mida kolm kanalit, no aga neid saab sellest vahetada. No ja panin tulga raha vagama, et teised müüjad naersid. Kurat, keegi ei soovitanud sul seda osta. No jah. No mis takka järgi oleme kõik targad. No jah. Aga mis arvaks kuues, võttigi saab mingi S-mini kätte? Ta kindlasti saab. Kas sa just S-mini saad, aga mitte ega S-mini ei ju kõike. Ei, aga kõik nad on. 440 on S-miniga võrdne peaaegu ja... No jah, mis Alan 100, see on ka nagu analoog S-miniga. Ole jah, aga 440 on sellest, et tal vist AM ei ole. Aga jah. Aga AM ei, kõik 40 kanalit ja AM. Aga see AM polegi oluline. Tahad teinekord rekka mehi kuulata, siis ainuke 8. kanal. Ja mõne teise peal ka vahest mõned räägivad. Jah. Eiko, kuule. No? Ega posiga see Margus kaasas ei olnud sinu juures? Keegi oli, ma ei mäleta, mis sinu mõte. Võibolla oli Margus, jah? Üks niuke suur tolgus on. Pärast tolgus oli, jah? No, siis. Ei midagi. Ma niisama huvi pärast kõik.